Kaog biskwit. Ala. Igdaan mo na imong kuan. Ala. Gusto ka diya? Ala. Gay nabit mo kaog biskwit. Oh. Igdaan po ng penguin. Uy. Gutom gyud. Busing ba? Higdihig daw ni busing ka kaog kuan biskwit. Moday na wala gamay na lang bilin biskwit kay imong girot kaon ha. Busing ba? Gigdaan po ko ng ano, penguin sige. Dagan pa kay ditong biskwit. Higda-higda raman. Relax ga-relax. Ga-relax mas Atalia. Lo. Lo. Relax man, mura magbuseng. Buseng. Allah, smell sa. Allah. Busing